Ansa akka d-tekkiḍ a Mikmi? Akka tura Salim a gma, nruḥ nekkes cwiya le muguet. 1er mai, le muguet. Ah, wagi mačči d le muguet a Mikmi, wagi d azegḍuf. Azegḍuf? Anɛam, ih. Wagi d azegḍuf? Anɛam, ih. Ḥank Allah, wi d azegḍuf-nsen n leḥyu. Amek ara xedmeɣ ihi 1er mai-agi? Anda yella le muguet? Llan di les centres commerciaux, mais tura kulci fermé. Ɣelqen les centres commerciaux? Naɛam. Awi-as kan akka azegḍuf-nni. Ad awiɣ azegḍuf-agi? Neɣ ad d-muqel ijeǧǧigen-nni i yeḥlawen cwiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya nmuqel ijeǧǧig-agi. Amenzu n maggu akken qqaren, à l'occasion du 1er mai, je tiens à vous souhaiter, quoi, akken qqaren, une bonne fête des travailleurs. Normalement, c'est iḍelli, neɣ le 1er mai, normalement, ad neffeɣ nxedem la marche, mais bon, ur nezmir ara. Newwi-awen ciṭaḥ-agi, meḥsub tarzeft. Normalement, les muguets, mais interdit tura la vente, donc ur nufi ara. Donc, il a interdit à vendre, mais ad nḥuc, newwi-d ijeǧǧigen-agi. Donc, je vais juste vous donner un petit conseil, atmaten, yella yiwen lemtel yeqqaren-ak, il faut pas ad tefkeḍ i ward i weɣyuy. Et il faut pas ad tefkeḍ i ward i taɣaṭ non plus, parce qu'on va faire choisir ma tefkem le muguet-nwen, ad twayem, ad nefk i ward i taɣaṭ. A taɣaṭ, ata à genoux. Veux-tu être mon épouse? Voilà. Ruḥ, efk-as i ward i taɣaṭ. Efk-as i ward i taɣaṭ, on va voir est-ce que nezmer ad nefk i ward i tfunast, par exemple. C'est des tests, i ward i tfunast. Ur ttugad, ur ttugad. Allah ibarek. Barka tura, imi nenna-d, il faut pas tefkeḍ i ward i taɣaṭ, il faut pas tefkeḍ i ward i tfunast. I wezgan, zma tefkeḍ i ward. Ad nuɣal taɣaṭ-iw, ad nuɣal tɣeṭṭen-nneɣ. Ah, ya dagi telliḍ, arwaḥ a Salim, arwaḥ, ma kan ici. Waqt, waqt kan ici. Hay. Ici, ici. Ah. Ur yeɛǧib ara. Tout ça pour ça. Oh. Ḥemmit ara wagi, wagi ḥemmit, wagi ḥemmit. Ah, wagi ḥemmit. Ah, wagi ḥemmit. Twalaḍ? Déjà, j'ai fait connaissance dans les habitudes-nsen. Tameṭṭut ad tɛic akked 40 sna, jamais tessin. Akken d-nenna ihi mi nebda tavidyut-agi, nenna-d belli ur ttaket ara i ward i weɣyuy. D awal kan, on n'a pas mis meḥsub, on l'a pas mis à l'épreuve. Tura anwa ma yella vraiment nezmer ad s-nefk i ward i weɣyuy neɣ i userdun. Aserdun. Aɣyul. Voilà, akka twalam ihi, aserdun yečča-t, aɣyul yečča-t. Acu nezmer ad d-nini ay atmaten? Ur ttaket i ward i taɣaṭ, ur ttaket i ward i tfunast, ur ttaket i ward i userdun, ur ttaket i ward i uɣyul, et surtout, ur ttaket ara lward i tmeṭṭut. Surtout, surtout, la période-agi, la condition de la femme, rnu-yas Remḍan, rnu-yas le confinement, tebra ad t-id-tafeḍ di ccerba tameddit-nni, ma fkan-as i ward. Fket-as i nwen.